dengan NIM 0120411107. Di sini saya akan memperagakan prosedur batuk efektif, di mana batuk efektif ini definisinya adalah latihan mengeluarkan sekret atau dahak yang terakumulasi atau membengkak pada saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Ya, di mana tujuannya adalah membebaskan jalan napas akibat akumulasi sekret, kemudian mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik dan membantu membebaskan jalan nafas yang terakumulasi oleh sekret. Ya, di sini saya akan menyiapkan peralatannya, namun sebelum itu saya akan mencuci tangan terlebih dahulu dengan menggunakan hand sanitizer. Ya, kemudian di sini alat dan bahannya, yang pertama adalah handuk atau wastafel, kemudian yang kedua ada perlap untuk mengalas, ketiga bengkok, kemudian pot sputum dan air hangat untuk pasien. Kita akan mulai dengan mengidentifikasi pasien terlebih dahulu. Selamat siang Ibu. Selamat siang, Sister. Perkenalkan, saya perawat Laura. Apa benar ini dengan Ibu Eti? Iya, Ya, baik. Di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan latihan batuk efektif untuk mengeluarkan sekret yang menghalangi pernapasan Ibu. Apakah Ibu bersedia untuk melakukan tindakan ini? bersedia, Sister. Ya, baik, kalau begitu kita langsung ya Bu. Ya, permisi Bu, saya akan mengalas ini pada bagian leher Ibu. Permisi Bu. Kemudian perlapnya. Permisi Bu, boleh diangkat tangannya. Ibu boleh maskernya dilepaskan dulu. Ya. Ini air hangatnya Bu, boleh diminum. Sekarang boleh Ibu meletakkan tangan kanan Ibu di bagian dada seperti ini. Kemudian lakukan napas dalam sebanyak 3 kali seperti ini Bu. Tarik nafas melalui hidung, kemudian keluarkan melalui mulut. Sekali lagi Bu, keluarkan melalui mulut. Sekali lagi, keluarkan dari mulut. Sekali lagi tarik, tahan Bu, kemudian batukan Bu. Iya. Ini Ibu boleh diminum lagi. Iya. Baik Ibu, prosedurnya telah selesai. Saya akan membereskan lagi alat-alatnya. Apakah Ibu sudah merasa lebih baik? Iya, Ibu Sister. Baik Ibu, hasil sputumnya akan kami kirim ke laboratorium. Hasilnya akan segera Ibu dapatkan. Terima kasih, Sister. Ini sih, Bu. Demikian prosedur batuk efektif yang saya peragakan.
Kalau ada kekurangan, saya mohon maaf dan terima kasih.